Rahnwet nan Pohnpei. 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 I iang kaselehlie reket oh koaros pato nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri ia mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en ansou kiset, e konehng mehlel I en weliankitki oh tiengki wia tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei ieu, aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, wahu ni sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros en 10 Pohnpei Legislature, wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap oh tohndoadoahk sarawi kan koaros nan pelien lamalam kan koarusie nan wehin Pohnpei, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimanki ansou mwahu pwe kitail en pil ehu ketin kasamwo weliepen Organizing Committee en Liberation Day 2021, oh ansou kiset I pahn patohwan luke weliepen committee ong nan program en ansou kiset. Kalahngan en komwi Program Director. Rahnwet me pato nan station pwehn patohwan Program Director, iei Ramsey Joab, me wia weliepen Sport Commission, de Sport, oh ngehi me wia pil emen weliepen committee, oh patohwan Sweeter Kalio, oh wia Program Director, pil ni ansowohte pil wia emen member de secretary en overall Organizing Committee en September 11, 2021. Kalahngan en komwi, Mister Abraham. Eri e sansal me program en rahnwet wia program nempe siluh. Oh I pahn patohwan kalelapak, kalelapak nempe keieu. E kak sansal wehi kan me register de kileledi oh kamwadong kan me ehu wehi register iang. Kalahngan Program Director, mwowe me iang patohwan sakaradahn wahu kan me tieng aht mwowe. Pahr wet wehi 10 me register ong Liberation Day Games 2021. Oh iet eden wehi kan: wehin Madolenihmw, wehin Nuh, wehin Kitti, wehin Sokehs, wehin Nett, Kolonia Town, Mwoakilloa, Pingelap, deke en Sapwuahfik, oh deke en Kapingamarangi. Kamwadong kan me ehu wehi patohwan register ong, wehin Madolenihmw re register iang kamwadong en athletics de tangatang, baseball wehi tikitik, basketball ohl, 3-on-3 basketball ohl, volleyball ohl oh lih, fast pitch ohl oh lih, oh CI Light. Wehin Nuh kamwadong kan me re register iang iei CI tangatang de athletics, baseball, basketball ohl oh lih, 3-on-3 basketball ohl oh lih, volleyball ohl, fast pitch ohl oh lih, oh swimming de CI pau. Wehin Kitti, athletics, baseball, basketball ohl oh lih, 3-on-3 basketball ohl oh lih, volleyball ohl oh lih, fast pitch ohl oh lih, lawn tennis, table tennis, soccer, micro all around, spear fishing, wrestling, weightlifting, boxing, oh swimming. Wehin Sokehs, kamwadong kan iei athletics, basketball ohl oh lih, volleyball ohl oh lih, oh micro all around. Wehin Nett, kamwadong kan me re register iang iei athletics, baseball, basketball ohl oh lih, 3-on-3 ohl oh lih, volleyball ohl oh lih, fast pitch ohl oh lih, lawn tennis, table tennis, soccer, micro all around, Sian Light, wrestling, weightlifting, boxing, oh pil swimming. Kolonia Town, iei kamwadong kan, athletics, baseball, basketball ohl oh lih, 3-on-3 ohl oh lih, volleyball ohl oh lih, softball ohl oh lih, lawn tennis, table tennis, soccer, spearfishing, wrestling, weightlifting, oh boxing. Mwoakilloa, kamwadong kan me re register-iong iei athletics, basketball ohl oh lih, volleyball lih, oh weightlifting. Pingelap, basketball ohl, 3-on-3 ohl, oh table tennis. Deken Sapwuahfik, baseball, basketball ohl oh lih, 3-on-3 ohl, softball ohl, micro all around, oh Sian Light. Oh deken Kapingamarangi, kamwadong kan me re register-iong basketball ohl oh lih, 3-on-3 lih, volleyball lih, table tennis, oh spearfishing. Kalahngan en komwi, Mister Chewak. Ohl oko, ma pil kak sakarehki tohn wehi rahnwet, mwaren irail competition manager kan oh kamwadong kan me irail pwukoahki. Kalahngan Program Director, mwaren irail competition manager kan ong kamwadong en athletics, baseball, basketball, 3-on-3, volleyball, softball, lawn tennis, table tennis, soccer, micro all around, spearfishing, wrestling, boxing oh swimming. Ong athletics, Mister Randy Germinaro. Baseball, Mister Toshio Akinaka. Kamwadong en basketball oh 3-on-3, Mister Ramsey Joab. Volleyball, Mister Joab Paul. Ong fast pitch, Mister Strickson Anson. Lawn tennis, Doctor Brian Isaac. Ong table tennis, Mister Lodges Seneres. Ong soccer de football, Mister Albert Carlot. Ong micro all around, Mister Daniel Edgar. Ong Sian Light, Mister Facundo Ioannis. Ong wrestling de Sian Padar, Mister Mike Ioannis. Ong boxing, Mister Eric Devin Garcia. Oh swimming, Mister Derek Daniel. Kalahngan en komwi, Mister Joab. Eri e kak sansalohng tohn wehi ma mie koasoandi kapw me pidada doken silasil en COVID-19, me irail akan me pahn iang patehng sapwellimatail rahn en mweimwahu konehng en mwahngih pwe ren pil kak en idawehn koasoandi pwukat. Kalahngan, Radio Program Director. Pwehki sang ni ire kan me sansal sangehr pelien sport, pelien doken silasil en COVID-19, nin tapio pwehn kak sansal ong wehi pokon, Sport Commission en Pohnpei State koasoanedier me uhdahn irail sounmwadong koaros oh soun apwalih koaros, apwal kamwadong koaros pahn dok kanekehla dohng koaros. Oh mehmen me pahn patohwan Moderna pahn dok keieu oh dok keriau, oh J&J pil nek. Eri pwehki ansou oh ansoun doken silasil me pahn patohwan Moderna pahn patohwan met, a kak patohwan ni mwurin September 11. Eri kahrepe wet, kahrehiong Sport Commission en Pohnpei State oh patehng Organizing Committee patpene oh koasoanedier oh pwehn kak dehdehiong sounmwadong koaros ahpw mehlel pil wehi pokon en Pohnpei, dok ong sounmwadong kan, at least keieu pah kak mweimweida sounmwadong men oh sounpwal mwadong men en kak ale dok keieu mwohn September 11. Pwehn kak sansalehng wehi pokon en Pohnpei. Ma J&J e kak wiki pak ehute, ah kanekehla. Kalahngan en komwi Mister Abraham, iren kaweid kesempwal. Eri ia kumwa pil doula sakarehki tohn wehi, ia sapwellimatail oaralap de theme me pahn kahluwa sapwellimatail doadoahk en Liberation Day pahr wet? Kalahngan, Program Director, nin duwen ahnepen doadoahk ehu e kin wiawi Pohnpei, doadoahk pahn oaralap. Pahr wet, Liberation Day 2021, oaralap en pahr wet, de theme en pahr wet, mahsanih de patohwan, kamwadong iei kasalepen popohl, meleilei, minimin en ieias mwahu en aramas. Kalahngan en komwi, kalahngan. Mwohn atail pahn kairala program en kapehse nan ansou kiset, a mie ire me konehng tohn wehi en mwahngih me kalelapak kan sohte lel, amwail tungoal ansou. Kalahngan Program Director, Organizing Committee men kaungahki wehi kan me register iet, a ren kupwurmarahrahda oh patohwando sapwellimamwail registration fee ong ehu kamwadong. Leledo ansou wet Kolonia Town oh Winsokes me pwaindier arail registration fee kan. Eri kangoang sang Organizing Committee wehi kan en kupwurmarahrahda oh apwalihala registration fee. Kalahngan. Kalahngan en komwi Mister Joab, komwi Mister Abraham. Kalahngan, pwe I en iang patehngete ekis kapisetki de kapehse iren pid doken silasil oh live coverage me pid internet. Pwehn kak sansalehng mehlel sounmwadong kan me mie ansou me irail pwihn en doken silasil kan re pahn patopato nan wasahn kamwadong kan pwe ren kak alehdi irail me saikinte iang dok keieu de pil anahne dohng keriau. E pil sohte irairdiong sounmwadong kan ren awiawi ansou me pwihn wet pahn pato nan wasahn kamwadong kan, ahpw sounmwadong kan kak patohla public health oh pil ale de patohwan dok wet wasa kisang. Pil patehng met, keieun live coverage wiawiher rahn teio nan nanpwungen sounmwadong de akieu soahng ohl Madolenihmw oh mwo pwehki en kak mwahuiong oh pelien V688 de irail kan me koahiek pelien media ren kak assess de desi arail tungoal line kan pwehn kak mwahu ansou me uhdahn e pahn mie anahnepen doadoahk wet en wiawi. Pil patehngete met, wasa koaros me mwadong pahn wiawi, uhdahn paliwet pahn nan iang patehng oh ansou me konehng, a pahn sansal mwohn wehi pokon ong live. Kalahngan en ohl oko oh kalahngan en kupwur koaros. A iei met me kaimwisekala sapwellimatail program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse weirek kapw, weirek kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Kalahngan en kupwur koaros, kaselehlie.